Manjawiri, program inanso ya mphepo zinayi pano pa Zodiac. Program ineyi imakufikani pa wireless ya Kanema komanso pa wireless ndithu ya Zodiac ndi Zodiac Online. Nkhani yake imene timakambirana mpulogalamu iyi ndi nkhani zimene anthu akukambirana mdziko muno, ndipo timabweretserani akuluakulu osiyanasiyana kuti akambirane nkhani zimenezo ngakhale kutsutsana komwe. Programu iyi ndi programu ya mtsutso mphepo zinayi, ndipo timafuna tithokoze kwambiri chifukwa cha feedback kapena titi zomwe ndithu mmakhala mukutiuza zokhuza programu imeneyi komanso mutu umene tikukambirana nthawi imeneyo, ndipo tikupemphani ndithu kuti mupitirize kuti ifenso tidzidziwa kuti kodi inu maganizo anu ndi otani pa nkhani zosiyanasiyana zimene timakambirana mpulogalamu imeneyi ya mphepo zinayi. Posachedwa apa, phungu waku Mulanje a Victor Musowa analankhula mu nyumba ya malamulo kuti mwinatu mpofunika kuti pakhale malamulo ena amene azilanga aphungu amene amangokhala mu nyumba ya malamulo osalankhula. Iwo akudandaula kwambiri kuti pala aphungu ena amangokhala mu nyumbayi ndipo salankhula kapena titi sakugwira ntchito yawo kamba kuti amayenera ndithu kuti azilankhula poyimirira anthu amene akuwayimirira ku constituency. Kulankhula kwa Victor Musowaku kwabweretsa nkhani imene ndithu inayamba kalekale kuno kwathu ku Malawi yokhuza kuyambitsa chichewa ngati chilankhulo chimene anthu akuyenera kuti azilankhulana mu nyumba ya malamulo. Ena amapitirapo nkunena kuti osati chichewa chokha koma mwina zilankhulo zinanso mu nyumba ya malamulo. Lero tifuna tikambirane nkhani imeneyi. Ine ndine Chance Mozapanda. Poyambirani mafuna ndilandire wolemekezeka Alex Major. Iwo ndi mmodzi ndithu mwa anthu amene akhala mu nyumba ya malamulo kwa nthawi yayitali. Tikulandireni Manjawiri. Zikomo kwambiri. Komanso ndi Peter Jegwa amene ndi mtolankhani komanso amalankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana kuno kwathu Malawi. Tikulandireni Manjawiri. Zikomo kwambiri Chance. Bwino lino tikhalanso ndi Michael Kayatsa. Iwo amamenyera ufulu wa chibadwidwe wa anthu. Chifukwa imenenso ndi nkhani imene yokhuza ndithu ufulu wa chibadwidwe wa anthu. Posachedwa patikhala nawo mpulogalamu iyi kuti timvenso kuti kodi maganizo awo ndi otani pa nkhani imeneyi. Kwa poyambira penipeni Peter, nkhani ili mkamwa kwambiri ikumayambira pa nkhani ya chichewa. Kodi ndi nthawi yoti yakwana kuti tiyambe chichewa ngati chilankhulo chimene aphungu mu nyumba ya malamulo azigwiritsa ntchito? Ndizofunikira ngati dziko kumakambirana zinthu zimene tifuna kuti zizipangika zimene zili zopindulira ku dziko. Ndengati ena aona kuti panasoyekera kuti aphungu adzithanso kulankhula chichewa monga mene mwatifunsira kapenanso zilankhulo zina zimene zimalankhulidwa kuno, ndi zinthu zokuti Malawi mwina tikambirane tione kuti nzofunikiradi kutero kapena mwina tipitirize ndi mmene zililimu kumangolankhula mchingereza. Amene ndimafuna kuti mundipatse chithunzithunzi cha mmene zimakhalira ndithu mu nyumba ya malamulo. Zimene analankhula a Musowa mu nyumbayi ndi zimene ndithu zabweretsa nkhani imeneyi kuti mwina ndithu tikuyenera kuti tiyambirenso nkhani imeneyi. Zinthu zimakhala bwanji mu nyumba ya malamulo? Mwakhala mwini kwa nthawi yayitali. Choyambirira ndikadakonda kuti anthu owulutsa mawu ino amene mmatithandiza pachizungu timati fourth arm ya boma, tikhale pansi tidziwe ntchito za phungu ndi ziti. Chifukwa tikangoyamba kuti tibweretse chichewa kapena tibweretse chilankhulo ichi mnyumba ya malamulo ndiye kuti tikhala ngati kuti nkhani ija tayiyambira pa njira. Koma mukuona kwanga phungu wa nyumba ya malamulo tonse tikudziwa ntchito zimene amayenera kugwira. Koma ineyo ndinene kuti ngati phungu ntchito yayikulu ya phungu sigwirika mnyumba muja. Ayi. Mutati muione mwachitsanzo mutenge order paper ya tsiku lilonse for example. Mukaona kuti ntchito zambiri zimagwirika kuseri kumene kumakhala sizikhala zikuti zikulutsidwa. Tiyerekeze makomiti osiyanasiyana. Koma ndinenenso kuti tikamayankhulana makomiti muja timayankhulana chichewa bwino. Apa titere. Uzimayankhula Chingerezi. Nthawi zambiri. Chifukwa timakhala kuti nthawi imeneyi tikulankhulana tokha. Pamene ndinenenso kuti tikamusankha phungu kuno ku Malawi ndi chimozimozi phungu wa ku America. Komanso zinthu zambiri zimene timalankhulana nyumba muja sitiyankhulana tokha a Malawi.
timayankhulananso ndi anthu akunja. Nawo komanso tikabweretsa kuti tikufuna kuti zilankhulo zosiyanasiyana zibwere mnyumba muja, ndi ntchito yonena kuti ngati dziko komanso ngati continent komanso ngati dziko lonse lapansi tikuyenera kuti tidekhe tione kuti kodi zinthu zotsatira za zimene tikufuna tiziyambezi zikhala zinthu zotani. 1 tikuyenera kuti tiyambire ku mabuku onse, ndiye kuti imeneyo ndiye kuti ma stakeholders osiyanasiyana akhaleponso. Ndiye ni nkhani imene mukuyambisayi bwana Chase ndi nkhani yayikulu, tisangoyiona kuti kodi amusowa abweretsa nkhaniyi kodi akutanthauza kuti chani. Komanso tione kuti kodi aphungu kriteria yathu yakasankhidwe ka aphungu imakhala yotani tisanayambe zinthu zina zonsezi, chifukwa kutiso muone aphungu athu mwina ndinganene kuti 90% ya aphungu athu kusukulu sanapite bwino. Iyonso ndi nkhani ina yonena kuti tizionanso kuti kodi tikamatere zinthu zitizi zimvetsa bwanji. So mwachidule ndinene kuti nkhani mwayiyambayi ndi nkhani yayikulu yofuna kuyizukuta bwino, komanso tivomereze kuti ifeyo anthu ama Africa ndife akapolo, tivomereze. Chifukwa nkhani zimene ziso tikamaziyamba kodi kuno ku Malawi, ku Zambia kapena mu Africa muno ndi kuti kumene amataka khala amalankhula chilankhulo cha kwawo. So ndi nkhani yofunika bwana tidekhe komanso tizukute bwinobwino. Munati muona aphunguso amene akhalitsa mpalamenti muja mwina sanalankhuleko chikhalire, ndikudziwa pala aphungu oti uyu wakhala mwina mpalamenti mu zaka 20 koma mpalamenti muja sanalankhulepo ndipo dzina lakenso simungalikone. Koma mwina mwaone anthu amene aja akakhala ku komiti amakhala anthu amene amapereka mfundo komanso anthu akati awakayankhula ndi kuti nkhani yathera pompo. So tikufunika kuti nkhani ija tizukute modekha komanso tiyitane anthu onse ofunikira nkhani imeneyi kuti tibirire chitsogolo. Nimafandira ndire Michael Kayatsa kuti tikamapitiriza ndi nkhani imene fabali zambiri zimene mwayankhula olemekezeka zimene tikuyenera ndithu kuti tizikambirane bwinobwino momveka bwino. Ndalandire kuti tipitirize program yathu posachedwapa. Ndira Michael Kayatsa program imene tukambirana nkhani yokhuza zokambirana za aphungu ku nyumba ya malamulo kuti zikhale mchichewa. Ndinamva ndithu olemekezeka ameja afotokozapo nkhani zambiri ubasi zimene tikuyenera ndithu mwina tiziunike bwino. Kwani mafuna ndifotokoze pano kuti kupatula kulankhula amene analankhula olemekezeka amusowa pa nkhani imeneyi, bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT lakhala likupanga misonkhano yosiyanasiyana maboma ambiri mdziko muno ma constituencies osiyanasiyana, ndipo kudzera m'misonkhano imeneyo mwazina akhala ndithu akuwaphunzitsa anthu za udindo wa aphungu ku nyumba ya malamulo. Ndipo nkhani imodzi mwa nkhani zimene zatuluka pa mkumano imeneyi ndi yakuti anthu aonena kuti nthawi ya kampeni aphungu amapita kukachita kampeni muchichewa, koma akapita ku nyumba ya malamulo amakalankhula mchingerezi. Ndipo anthu akupempha kuti kodi chichewachi chingathenso kupita ku nyumba ya malamulo. Ndimafuna ndithu kuti mina ndifotokoze pamenepo kuti nkhani imenenso ikuchokera pamenepo kupatula pa zimene analankhula amusowa. Koma ndikupira ndithu kuti mwamva Kayatsa zimene analankhula olemekezeka ameja. Ndamva ndithu. Maganizo anga pamba ndimafuna ndinene kuti maganizo anga ndabwino ofika koma kuwazukuta bwino kwalingalira mozama, chifukwa tikakamba za chiyankhulo kuti no kumalawi kuli zilankhulo zambiri kwambiri, si chichewa chokha yayi, pali chitumbuka, pali chiyawo, pali chisena, chilomwe ndi zilankhulo zina. Ndiye tikanena kuti aphungu tiwalola azigwiritsa ntchito chichewa, maganizo abwino komano mafunso anga tokhala kuti nangano zilankhulo zinazo, chifukwa ndizofunikira ndithu kuti aphungu azitha kumasuka kuyankhula, komanso anthu owatsatira anthu ma constituencies azitha kuchita follow zimene aphungu awo akuyankhula. Komano ngati cholinga chili chimenecho chonena kuti tichite promote citizen engagement kapena participation komanso inclusion, ndiyo tiganizireso kuti nanga zilankhulo zinazo
tizichita incorporate bwanji nchilongo choti pasapezeke gulu lina lilonse limene likhalire mbuyo kuti ifeyo sitikutsatira chifukwa chakuti zinthu zozili mchichewa chimene ife sitimva komanso chizungu chimene ife sitimva so tilingalire moza pamenepo kwa ineyo ndimona ngati kuti ndiganiza bwino kuti pakhale ma languages zosiyanasiyana of course pakhala ma implications amene angabwere chifukwa panopa system yathu ija setup chilichonse chili mchizungu mabuku malamulo machani ma procedure zonse zili mchizungu ndiye kutanthauza kuti ngati tati tiyambe chichewa ndi kuti zinthu zoyenera kukhala kuti iso zipite mchichewa ndiye kuti mabuku aja ma documents onse ma procedure malamulo zikhalenso mchichewa ni ntchito ndithu imene ma resources koma ndizotheka kamene ora kuti zimene zinayambika kale constitution yathu tinayo mchichewa ndisi kuti zingayilokhala zovuta of course koma si constitution siyo kayayi paliso zinthu I think ameja nakhala ku parliament akudziwa zimene zimakhala kumene kuja zoti ndithu zikayenera kupangidwa chazire mchichewa komanso ndiye kuti pakafunikanso kunena kuti pakhale ndondomeko ina chifukwa parliament ija inde ndizoona kuti ikuimira Malawi komano samalawi wokha amene amakhala ndi chidwi ndi parliament pamakhala ambassador kuno ku Malawi amene savijiwa ma international organizations amene savijiwa ngakhalenso maiko anzathu so pakafika pakhale mechanism ina yake kuti yothandizira koma ine maganizo anga ndikuona kuti yes ni maganizo abwino pofika kuti ndithu tisunthe mbali imeneyo pali maiko ambiri amaiko angapo amene ndaona kuti amagwiritsa ntchito zilango zosiyanasiyana ku Tanzania for instance Swahili kumene kuja Swahili is official language koma nimeona ngati Singapore parliament yao ili ndi zilango 4 English Chinese akuita Hindu Malay chifukwa kuliso mitundu yosiyana umene kuja mukapita Canada parliament imakhala zilango ziwiri English komanso French mukapita ku India kuli English komanso Hindi so ife ngati dziko tingathenso kupita muna in that direction nchilongeza kuti pakhale inclusion komanso kuonetsetsa kuti ufulu wa anthu otengana gawo kutsatira zimene yaphunga kunena komanso otengana gawo pa zimene zichitika parliament ukhale kuti ukulemekezera komano njalafokozera pafuna ma resources chifukwa it means kuti ngati tilola zilankhulo zosiyanasiyana parliament ndipo pakhale ma translators of course timazimatotheka takhatupanga attend ma meetings international okuti kuyankhula zilankhulo zosiyanasiyana koma you're able to follow ngati sukumva chankhulo chimene akuyankhulacho pamakhala ka earpiece umayika ndi glumu basi uzimvano akuyankhula chilankhulo chake uzimva muchizungu so ndizotheka ndithu koma zifuna ndithu ma resources komanso muna maphunziro kaphunzitsa anthu osiyanasiyana imene zingachitikire ndi zinazotero Peter, nkhani yokhuza ndithu chichewa ndi nkhani imene ndithu imabwera mbali zambiri afotokoza olemekezeka komanso afotokoza kayatsa kwa pali nkhani yaikulu ndithu ina yake imene anafotokoza olemekezeka ameja akuti anthu fe tivomereze kuti ndife akapolo kamuna tisafike kumene kukayi kamuna ndikwase ndipata kuti muthire kumaganizo anu sanafike kumene hayi abaya kumazifunsa ndithu kuti nyumba ya malamulo timafuna kuti idzitumikira ndani anu ake ndi ndani omwe adzipindula ndizochitika kumeneko ndi ndani amenewo tikayankha pamenepo amenewo ndeti ayike patsogolo izi zonena kuti tikayika ziyankhulo zambiri pafunika kusintha zambirimbiri ngati kusintha kukuli kuti kupindulira omwe ndi anu ake a nyumba ija tiyeni tisaope kulowa mthumba kubweretsa kusinthako tipanga pali anthu amene akusowa ntchito ambirimbiri tithandizira kuti papezeke mwayi wa ntchito anthu azikagwira ntchito ku nyumba ya malamulo ngati otanthauzira ena agwira pakamodzi yotanthauzira zolembedwa zimene zimagwiritsidwa ntchito zimene zili mchingerezi kuti zipite mu ziyankhulo zina mwina zimene zichitika kamodzi koma kuyankhulana kwa tsiku ndi tsiku kuja alipo ena ndekuti azikhala mashifiti kuti akupita kumakatanthauzira kuti ine kuti ndimve nawo zimene zikuchitika umu ndizimvere mu chilankhulo ichi
ndikuganiza kuti zimenezo ngati dziko tisaope yayi. Olemekezeka anayamba ndikuyankhula chinthu chofunikira kwambiri mene amanena kuti tinayenanso kuti timvetsetse kuti kodi ntchito ya nyumba ya malamulo, ntchito ya aphungu ndi chani koyambira kukhale kumeneko. Zinazi zikubwera ndithu mbuyo chifukwa ena manena kuona kuti fanta ya kampeni amayankhula chichewa kapena chiyankhulo chathu cha chimene timayankhula, akapita ku nyumba ya malamulo ayankhula Chingerezi. Kugwirizana kwake ndi kuti tayamba kusemphana pa kumvetsetsa kwa ntchito imene akuyenera kuti agwire ija. Koma tikamvetsetsa pamenepo tiona kuti nyumba yathu ya malamulo ili ndi zinthu zambiri zimene zofunika kuti tizisinthe. Ena atu amakamba ngakhale zovala, kupita ku nyumba ya malamulo wamuna usanavale tayi uphungu basi anena kuti sunavale bwino. Nde anapita phungu wina atavala mthini kumbweza akuti sunavale bwino. Nde kumakhala anthu aphophola masuti sayankhula chilichonse. Wina sangalowe mene muja ifoti yeyo sanavale tayi. Tikanaganiza kuti kodi nyumbayi tifuna kuti idzikwaniritsa chani, aphunguwa ntchito yawo ikhale chani, zimenezo zikwaniritsidwa bwino potani. Chifukwa wavala suti kupitiriza pamenepo ndiye sa ameja mafuna kuti akhudzepo amana kuti amuli anthu mene muja mu maphunziro awo ndochepa kuti tikhale phungu wa ku nyumba ya malamulo. Amanena kuti chimodzi mwa zokuyenereza udzitha kulankhula Chingerezi. Koma njira yotsimikizira kuti wewe umatha kulankhula Chingerezi pali njira ziwiri. Njira yoyamba umapititsa certificate. Mwina ukapititsa certificate ya ku skulu, ngati certificate yo ili ya kodi nde kuti zabwinobwino watsimikiza kuti umayankhula. Koma njira ina umalumbira kuti ine ndimatha kulankhula Chingerezi. Ndipo lumbira inu mudzi umene zimakhalira. Wina wake amawerenga iweyo nkumatsanzira zimene munthu uja akuwerenga. Ayi chakuti basi iwe nkumangonena mobwereza zimene wina uja akunena, ndekuti mene ukulumbira kunena kuti iwe umatha kulankhula Chingerezi. Wakonza nde mavuto amene tinawo kuti pali kagulu ka anthu amene amayankhula mu nyumba ya malamulo ndi omwewo chifukwa iwo amadziwa kulankhula. Nde pali gulu lina sililankhula limangokhala chifukwa kuti koma maneno olemekezeka kuti anthu agulu limene lilipo lakhala ndithu nthawi yayitali lisinayankhule mu nyumba ya malamulo. Zoona timaziona amangokhala ndithu suti ija muti adzivala ija avala akuoneka bwino mu suti, koma kulankhula hayi mpaka nakutuluka nthawi yati kucheza ndi anzawo ndi kuyankhula kwambiri. Koma kalowa mkati muja palipo pena pake pamene amayankhula suti yamankhula tuchete pena pake amazati ayi pena pachako amayankhula nawo pena pacha. Koma ngati isali nthawi manager basi muona kuti amene amalankhula nthawi zonse ndikagulu ka omwewo. Nde ananena chinthu chosangalatsa kwambiri amana kuti alipo anthu ena kuti salankhula koma chisankho chiyosapeza kuti akhoza abweranso nkutheka kuti china chimene chimathandiza chifukwa olankhula aja mkulankhula muja pamene munthu uno amatha kupeza mistake. Amene sanayankhula uja simumtola mistake nanga sisanayankhule, koma wina ifuna kuyankhula ndapeza kuti oyankhula kwambiri basi kamazabwera ulendo wina uja mavota amuvuta sanabwererenso ku nyumba. Nkhani ya ukapoloyo ulemekezeka mafuna kutanthauza yani? Mwina ndivomereze kuti panopa inu mmene takhalira pano anthu folo takhala panofe kuti tinene true picture. Amanena kuti munthu kuti udziwe kuti ndi wanzeru ndi ulankhula bwino Chizungu. Mwandiva chimene ndifuna kutanthauza ere. Koma kumudzi kwathu aliko anthu ena anzeru amakhala ndikuweruza nkhani kusukulu sanapiteko. Chimene ndifuna kutanthauza nchonena kuti maiko onse amuno mu Africa kuti nuyo mupange Google lero mupeza kuti chilankhulo chimene chikuyankhulidwa kwambiri pa dziko lapansi mwina mupeza kuti ndi Chinese, mwina mupeza kuti ndi French, kenako mupeza kuti ndi Chizungu. Now nyumba ya malamulo si ya kumalawi kokha kuno ayi, chifukwa munati muone panopa pamene takhalira pano a speaker akuno kwathu ku Malawi ndi wamkuluso speaker wa I think Papu, ndi vice speaker wa Papu. Now ntchito zimene MP amagwira zimagawidwa mu njira zosiyana.
mwina ndinene kuti ma MP ambiri ndi ma affiliates iso ma organization ena dziko lonse lapansi. Now tikamanena kuti tikufuna kuti tiyambitse chichewa sitikukana chifukwa ntchito imodzi ya parliament ya kuno ku Malawi ndiye kuthandiza amalawi, koma sikuti ndikuthandiza amalawi okha chifukwa parliament ya kuno ndi membalaso wa parliament ena dziko lonse lapansi. Now ifeyo ma documents athu amene ifwa tikunena kuti tiyambitse chichewa chikhale official language ya parliament, tiganizireso kuti tikuchulukisaso ntchito ina imene sizafuna ndalama zathu zokha koma sizafuna ndalama za anthu ena. Sindikukhulupirira kuti mupite ku Zambia mukaona kuti English ndi yankhulo ndithu, koma pakufunika kuti ifeyo ngati amalawi tipeze njira yonena kuti chilankhulo chathu zimene zikuchitika m'parliament anthu akumuzazizimva nthawi yomweyo. Ndiye mwina mmene nanenera kuti mwina kaya pakhala ma translator koma ntchito yonena kuti tiyambe kulankhula chichewa m'parliament ni ntchito yayikulu kwambiri, kusiyana ndi kuti tipeze njira imene anthu athu njira yabwino ndiyonena kuti ineyo ngati munthu, this is my personal opinion, tiyeni ngati dziko tithandize kuti illiteracy levels ku Malawi kuno ichepe. Ntchito imeneyo ndi imene tingayigwire. Umamene ndi long term, anthu akufuna zinthu pano. Mutengera nyumba ya malamulo kwa anthu, muyitengera bwanji pamene zilankhulo simukumvana. Ndalama zimene tingagwiritse ntchito ngati dziko kuti titengere kuti zimene akuyankhula na parliament zizipita ku anthu ndi zochepa, ndi kusiyana ndi kuti tiyambise chichewa kukhala ngati chilankhulo cha nyumba ya malamulo. Ndalama zake kuti mupange quantify muona kuti zikhala zochepa. Tinayeserapo ineyo ngati chair wa international relations, tinakumana ku New York macheya ambirimbiri kumakumana kuti tiyesere kuti tizilankhulana zilankhulo dziko lililonse lizilankhula chilankhulo chake. Koma inuyo munditsimikiza kuti even Malawi muno munamva amene ananena akayiyatsa anena kuti Malawi muno muyankhula za chichewa apa, koma alipo anthu ena chichewa salankhula Malawi muno. Ino kuti mupite ku Mzimba, mupite ku Chitipa, mukapeza kuti kumene kuja chichewa anthu salankhula, mwina amamva koma mwina salankhula. Now ngati kuya pompano anthu folo tayamba kusiyana kuti muyambise zimene zizi anthu achiyawa azanena kuti chani. Muzaona kuti nkhaniso ya mitundu yamba kuti ani menemo kubweramo. So ndi nkhani yayikulu yofunika kuti tikhazikike, koma ndikutsimikizireni kuti kanthawi kamene aphungu amayankhula m'nyumba muja kamakhala kanthawi kochepa. Ineyo maganizo anga ngati amene ndakhala ku phungu si kanthu kuti tikadandaule chifukwa nthawi yake makhala yochepa. Phungu ntchito yake yayikulu amagwira kunja komanso sagwira pa kamera ngati mmene tikupangira pano. So ndi nkhani yonena kuti tenti ikambirane koma tizukute njira zonse zimene zingathandize ngati dziko komanso ngati anthu ngati mtundu. Chabwino ndikumbutsa ndi nthawi yanga yati ndiyambe ndi yakayati pali nkhani zambiri nafoto zapo za maphunziro kuti mwina tiwenera tikunike nkhani ya maphunziro komanso ndikumbukira kuti nkhani imeneyi kunapita ndithu petition nyumba ya malamulo zaka zambuyo mpaka na pano simadziwika ndithu kuti inapita pati mwina kapena inasungidwa chifukwa chakuti akuona ndithu nkhani imeneyi mwina singatheke. Ndikumbukira ndithu panali ya Lost History Foundation amafunitsitsa ndithu nkhani imeneyi kuti itheke koma imaoneka ndithu mpaka na pano kulibe china chilichonse. Tinene kuti nthawi sinakwane yoti tiyambise chichewa mu nyumba ya malamulo. Sindikhulupirira kuti pali nthawi imene tinganene kuti apa pa nthawi yakwana kuti tipange chinthu. Ngati tikufuna kupanga chinthu ngati dziko, ngati tikufuna tisinthe tingathe kusintha even now. Komano ngatizifunsa kale kuti is it necessary? Ndeti ankakale funsa imeneyo. I think it is necessary. Kwa ineyo ndiona kuti it is necessary kuti zilankhulo zipite mu loko. Ineyo sinaime pachichewa khaya komanso zilankhulo zina ndipo ndonjezereso apa kuti paliso gulu lina la anthu limene limasidwa mbuyo nthawi zambiri anthu amalumali makamaka anthu amene amadalira sign language anthu amene ajaso timasiya mbuyo. So tikamakamba za zilankhulo taganizeso anthu ngati amenachi kwakhale titumwa sign language interpreters kuti anzathuwaso azitha
kutsatira bwino komano kwa ineyo ngatino wa ufulu wachibadwa munthu ndinene kuti chinthu choyambirira chinthu chofika kwambiri ndikuonetsa kuti parliament yathu ikuita save anthu komanso ikutha ndithu kuchita engage anthu. People should be engaged pofika ndithu kuti anthu azitsatira zimene zikuchitika parliament komanso kakhale kupereka maganizo awo mu mechanism amene alipo. Nkhani za kuti ndife mnatija akapolo yeah, of course singana kuti ndife akapolo komano I think mukuzwa history yathu ilili kuti tidali pansi pa atsamunda azungu and ngakhale kuti adatipatsa ufulu ozilamulira komabe timangotsatira chilichonse tinakali ndithu pansi pawo chifamuona tikugwisa ntchito changulo cha munthu amene cha munthu wachizungu chankhulo chimene chinabwera ndatsamunda maiko anzathu have done away with that because no if your national identity national pride tiziyankhula chankhulo chathu. Tanzania is a good example komano muona Tanzania is also a long history chifukwa kumene kujako silabasi chilichonse chili mujali mu language yawo. Should we go that route? Kwa ineyo ndona ngati kuti let's accept yes tikugwisa ntchito chankhulo cha tsamunda komanso let's also promote our own languages. Imene ndachitira kwa MBC kwa MBC nkhani masomo zima yankhulidwa zima werengedwa muzilankhulo zosiyanasiyana munthu kakhala kuti ndiwe mlomwe ufuna kumva chilomwe udikira nthawi chilomwe. So I think we need to go in that direction. Zingatothandizira kuti amalawi azikhala akutsatira zimene aphungu awo akuyankhula komanso zithaso kuthandiziraso aphungu amene mwina sali comfortable kuyankhula chizungu kuti azitha kuyankhula mumasuka chifukwa tinene zoona apapa ali panthu ophunzira kuti adaphunzira ali madegree even PhD koma chizungu they're not comfortable kuyankhula chizungu ali panthu otero. So ineyo ndimanena kuti tisamaganiza kuna kuti kuyankhula chizungu is a measure of intelligence. It's not, you know. Language ndi nkhani ina nzeruso nkhani ina mina nafukozera on a major alipo anthu kuti anaphunzira ine I know them, they are very intelligent koma kuyankhula chizungu zimavuta, you know. So mwina tiganizire magwamenewo koma nkhani ino kuti you know tichite promote the right of participation komanso the right of our citizens to follow what is happening in parliament. Formaliza benimeni tisapereke chithunzithunzi setene kumbali aine kuti tikunena kuti chizungu tichotse pabwere chichewa ayi apo ndio tutasokoneza chizungu chikhalapobe amene tikufuna kuti adzimva amene tili akapolo awo kuti nawo adzimvabe chizungu chikhalapobe koma tikunena kuti kuonjezera pa chizungu zilankhulo zina zilankhulidwenso chilankhulotu ndi njira imodzinso yopititsira patsogolo nkhani za chikhalidwe anthu kuti tonse tidziyendera limodzi mmene MPC idayambitsa kumayankhula kumawerenga nkhani muzilankhulo zina ndi pamene enafe timadziwirako mawu ngati erukuruku mmadziyankhula ngati moserewula choncho koma ndi mbali imodzi yomazindikira ndi kumvetsa amanena kuti ati nyumba ya malamulo si yathu yokha pena pake kumakhala ngatinso kuti imaina izitumikira kwina pamene popo ndimaonabe kuti ine sipakundimvekera bwino mukumvetsa kwa ine olemekezeka mwina sindimvetsa bwino ntchito za nyumba ya malamulo mukazika mchidule zimakhala zitatu kupanga malamulo ndikuganiza kuti ndi ntchito yopanga malamulo aife ndi yathu imeneyo oversight kumaona kuti ndiro ndikuze ndipopanga malamulopo mwina munduza ndi ntchito ya representation imene ndi yathu kwambiri kutiyimirira ndengati kuli kutiyimirira nizomveka kuti ndizifuna kuti otiyimirirawo akuti chani ndiye tikamakamba chizungucho chikhalepo ndithu koma nthawi imene chikuyankhulidwa mmene zimachitikira ku misonkhano yakunja simultaneous translation munthu azitha kusankha kuti ine ndifuna ndizizimva zimene akuyankhula ameja mchizunguzo ine ndifuna ndizizimva muchitumbuka basa azimva nthawi yomweyo osatiso ngati mmene amapangira chali kuti ndikuyankhula kusiya kaye wina kutanthauzira iyayi mmango yankhula umapitiriza ukuzikutanthauzidwa zimatheka ndithu ndizotheka zipanga create employment zithandiza ndithu kuti anthu ambiri azitsata zochitika ku nyumba ya malamulo ameja mwachidule kwambiri nthawi yathu
kani iyi inafunika tikakhala ndika 2 hours tikambirane bwino ineyo okay ndikuwuzani from experience kuti chichewa ndichofunika kwambiri. Ndikunenanso kuti ndifuna papa mundimvetsetse. Nthawi yambiri imene timayankhula nkhani zokhudza parliament timayankhula muchichewa. Ndipo ndikuwuzeni pano kuti 90% ya ntchito za phungu zimakhala ku makomiti ndi ku representation imene tikunena apa sitikunena kuti amalawi tikuwayimira ku Malawi kokha kuno. Tikunena posachita pa president pano pali ku China tinasankha kuti Malawi yonse ikanapita ku China koma tauza president akayimire kumeneko kodi kumene makalankhula chichewa. The question is no. Tikunena pano kuti muone tsiku la lerolo mwina muona kuti aphungu mwina 20 sali Malawi muno akukayimira Malawi kuno koma ali kuti ali kunja. So ndinenese nonenetsa kuti chichewa inde ineyo sindikuona chinthu choti tizidandaula nacho kwa ineyo koma sindikunena kuti tisachipange ayi koma timayimira amalawi munjira zosiyana ndipo munjira zambiri zimene timayimira amalawi timayimira muchichewa koma tichiyambise chifukwa timapanga express bwino ngati mmene ndikuyankhulira pano ine ndikumasuka bwino tikulankhula mchilankhulo chathu koma ndinene momveka bwino kuti tikhalirane pansi tilumane makutu ngati dziko kuti chilankhulo chathuchi tichipitiritse patsogolo chifukwa tikamalankhula chilankhulo chathu timayikamonso mikuluwiko komanso gule wamkulu amakhalamu zinthu zosiyana ndi chilankhulo chomveka bwino ndithu. Tilekeze pamenepa program yathu ya mphepo zinayi nkhani isinathere pamenepa tidzapitiriza ndithu tsiku lina kuti tizamvenso maganizo ena kuti kodi nkhani imeneyi yachichewayi tichite nayo bwanji. Oneka ndithu ni nkhani yayikulu ndipo sitingangoyilekezera pamenepa koma ndifuna ndithokoze kwambiri olemekezeka Alex Major amene ndi former member of parliament pokhala nafe limodzi mprogramu uyi. Tinali ndi Peter Jegwa amene ndi mtolankhani komanso amayankhulapo pa nkhani zosiyana tinali ndi Michael Kayatsa amene amamenyera ufulu wa anthu ndipo tikufuna maganizo anu. Inu muganiza bwanji pa nkhani imeneyi yoti zokambirana za phungu wa nyumba ya malamulo zizikhala muchichewa. Nambala zathu ndi zomwe zija malo mwa anzanga onse ine ndine Chance Mozapanda. Tikumanenso mpulogalamu yathu sabata yamawa.